Abany'ishengyero omu kyaro kya Karugangama bateireho orukiiko rw'ahonaaho ahabw'okwetomboita oku baine aha bantu abarikweyeta abacwezi ngu bababurize obusingye omu kyaro kyabo. Bo obulamu bwabwe kati ng'abaana bato ono n'omwana omunywesa oti emindi onu bano bano abaana banu oyo oba omuta omuntu akora ekintu ng'ekyo aba asaana na mukomera. Kyokka mugenda ne mbalaba nka muno n'amasa simanyi kuba saagala kukumanya kyeva mugagali naye ago amasa abataka bagamba nti mugakuma nemuteekamu ebintu byammwe abantu nebazirika abantu abataka kuba mulimu abantu abalwadde enfumbi. Manya ngu entandikiriro y'oruhara n'emyenda si ntandikiriro y'okureetsa ekindi ekyakabi. Eiteeka rikashuuma omu ihanga ryaitu kumanya amateeka. Torikwikirizibwa kureetseza omu bantu. Orukiiko oru ruhikirweho n'abeebembezi. Nyankore akafa aine emyaka 221, akatandika kufuma aine emyaka makumi aga, akataka honka kandi naitwe atuhikya. Hati abantu kibakutwangira tukasanga baine ebikora bibi, baine ebaara hariya nibarara nibasinda. Tushangire ngu abantu aba abarikweyeta abacwezi tibaine bihandiiko ebirikubagambaho. Mwije mushabe puraani omu kanso tubaheereze puraani mwombeke oba turi hamwe? Mwombeke ekyaki eshemereire kuba neetuuramu ki? Titurikuza kwikiriza abashaija kuraara n'abakazi ngu bari omu rurembo. Abacwezi aba nibaraara omu mwanya gumwe kandi boona beejwangize, kwonka abeebembezi nibagira ngu eki tikirikwikirizibwa. Nyowe ndi omurangi, mbwenu okutwariza hamwe eby'obuhangwa, arikushabira abantu bakakira ebirikuba bibariho nk'ebisitaani, amahembe, emizimu, emyoyo mibi gyona egirikunywesa abaana amaarwa, egirikubareetera obusuma, egirikubareetera okusambana, egirikubakozesa ebitashemeire mbwenu. Mutuure omu binyaatsi, murye ebinyonyi nainga murye abantu. Mwaba nimwenda kukora emirimo yaanyu, bagikorere omu mwanya oguhikire. Baibuli neegira ngu tihaine ozamufuma atasaasira. Buri omuntu waamureeba aine ei yaatoora naaba yaatwarwayo enaku. Abarikuza omu makanisa g'abarokore n'enaku, abarikuza omu makereziya n'enaku. So tihaine omuntu orikuza aha mufumu atasaasirwe. Beitu bo abarikweta abacwezi nibagira ngu okureesa enyungu n'ebindi n'eky'obuhangwa bwabo. Eby'obuhangwa bye ebi arikuba arimu nibyo birikuba nibigimureetesa. Nikyo orikureeba omwana naabaasa kugira eshusho asigara ataine buzibu, ataine buzibu bwona. Ahabw'okuba ebi waaba byagimushaba, ku akuba agwire eirara ry'aha muhanda bakamugira ngu aije areese enyungu egyo atereere abe gye, akagireesa akaba gye, naaba aine omushango gwona. Ndi omucwezi, ndi omurangi. Niinyeta baamaraika abarikwera, abagamba na Ruhanga, abatakwata mubazi mubi, abataroga, egi ti kyaki, n'eirwaro ery'eby'obuhangwa, abatakushoroora diini. Aba bahairwe ebiro mushanju kuba baarugireho, kwonka bo barahiire ngu tibarikuza kufurukaho aka kusya kati kure. Gashakwa Paul Turyamureeba.